صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع karami yang pernah Isra Mi'raj Nabiullah Muhammad yang berkendaraan burak Nabiullah Muhammad tak ada bibir tanpa sebut Nabi Muhammad tak ada mulut tanpa puji Nabi lihat wajah Nabi Muhammad ku harap masuk surga dengan Nabi Muhammad kabulkan hajat kami berkat Nabi Muhammad hajat dunia akhirat berkat Nabi Muhammad maulaya sholli daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an mudahkan rezeki kami berkat Nabi Muhammad ziarah Makkah Madinah berkat Nabi Muhammad ampuni dosa kami berkat Nabi Muhammad terima doa kami berkat Nabi Muhammad maulaya shol ampuni dosa ibu kami berkat Nabi Muhammad ampuni dosa bapa kami berkat Nabi Muhammad luaskan kubur kami berkat Nabi Muhammad terangkan kubur kami berkat Nabi Muhammad maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahilladzi razaqal umra ala ibadihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima uglika wal khatimi lima sabaqa. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. An Abi Dzarin radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna rajula idza shalla ma'al imami hatta yansarifal imamu kutiba lahu qiyamul lailatin. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Dzarin radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ujan Nabi, anna rajula idza shalla ma'al imami, bahwasanya apabila seorang laki-laki mengerjakan sembahyang ma'al imami, beserta dengan imam, itu dengan berjamaah, hatta yansarifal imamu, sampai selesainya imam, kutiba lahu qiyamul lailatin, niscaya ditulis baginya pahala sebanding dengan sembahyang samalaman suntuk, yaitu menghidupkan pada malam itu samalaman suntuk. Telah bersabda junjungan kita Sri Baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujan Nabi, bahwasanya apabila seorang laki-laki mengerjakan salat atau sembahyang ma'al imami, beserta dengan imam, hatta yansarifal imamu, sampai selesainya imam, sampai tuntung imam mengerjakan sembahyang, kutiba lahu qiyamul lailatin, niscaya ditulis baginya pahala sama dengan sembahyang samalaman suntuk, menghidupkan pada malam itu dengan ibadah sunnah. Mudahan kita dianugerahi Allah subhanahu wa ta'ala ganjaran daripada Allah berkat menghidupkan sunnah Nabi, sembahyang dengan berjamaah. Rawahu Ahmad wa Ibnu Hibban, hadis riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Hibban. An Anas radhiyallahu taala anhu qala, daripada Sayyidina Anas radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda junjungan kita Sri Baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujan Nabi, man masa ila salati maktubatin, barang siapa yang berjalan menuju sembahyang fardu bil jamaati, dengan berjamaah, fahiya kahajjatin, maka ia seperti melaksanakan ibadah haji. Wa man masa ila salati tatawwuin, dan barang siapa yang berjalan menuju sembahyang sunnat, fahiya ka umratin nafilatin,
maka ia seperti melaksanakan ibadah umrah sunnat. Maksudnya barang siapa nang ka masjid hendak melaksanakan sembahyang sunat, baik itu sunnat tahiyatul masjid ataupun sunnah yang lainnya, sidin ka masjid, maka ditulis ibadah seperti melaksanakan ibadah umrah sunnahnya. Umrah ini hukumnya sunnah, tapi sunnah muakkadah. Hadis riwayat Imam Tabrani. Apa keistimewaan daripada kota Mekah? Keutamaan daripada kota Mekah. Di dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 96 sampai dengan 97, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkatam mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bainatum maqamu Ibrahim man dakhalahu kana amina. Ujar Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya rumah nang pamulaan yang mula-mula dibangun untuk tempat ibadah manusia, yaitu Baitullah yang ada di Bakkah atau di Mekah. Nyaran Mekah tuh banyak pian, Bakkah, Baladul Amin, Mekah ya juga. Ada rasanya kurang lebih 50 nama Baitullah atau yang mana ujar Allah Ta'ala yang diberkahi dan menjadi petunjuk bagi semua manusia, menjadi kiblat kita. Padanya terdapat tanda-tanda yang nyata, di antaranya maqam Ibrahim, tempat kejajakan Nabi Ibrahim ketika membina Baitullah bersama dengan anak beliau Nabi Ismail alaihissalam. Barang siapa ujar Allah Ta'ala yang memasukinya itu Baitullah, niscaya menjadi amanlah ia, menjadi selamatlah ia. Nabi SAW bersabda, ujar Nabi, wallahi innaki la khairu ardillah wa ahabbu ardillah ilayya walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Demi Allah, ujar Nabi, sesungguhnya engkau, yaitu tanah haram, adalah bumi Allah yang paling terbaik dan bumi Allah yang paling aku cintai. Sekiranya bukan karena diriku dipaksa keluar dari engkau, niscaya aku tidak akan keluar. Kenapa Nabi keluar? Karena hendak dibunuh. Hendak dibunuh oleh bubuhan Abu Jahal. Nabi diusir dari kampung halaman, ya kanya kada diusir je Nabi, aku kada pindah dari kota Makkah, karena cintanya Nabi dengan kota Makkah dan tempat yang paling mulia, paling dicintai oleh Allah, bumi yang paling berkah adalah Baitullah atau tanah haram. Kemudian Nabi SAW beliau bersabda, ujar Rasulullah, man shalla khalfal maqama rak'ataini ghufira lahu ma taqaddama min dambihi wa utiya minal hasanati bi adadi kulli man shalla khalfahu ad'aban wa ammanahu Allahu ta'ala yaumal qiyamati. Ujar Rasulullah, barang siapa yang melakukan sembahyang 2 rakaat di belakang makam Ibrahim, kan ada nang kayak bakurungan bah jeleh di belakangnya tuh, kita sembahyang di situ di belakang makam Ibrahim, niscaya akan diampuni untuknya dosa-dosanya yang telah lalu, dosa-dosanya yang terdahulu diampuni Allah.
Mudahan kita beritaan dimudahkan Allah untuk mengerjakan ibadah haji maupun ibadah umrah. Mudahan keluarga kita, yaitu Bapak Haji Abdul Hamid dan istri beliau, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kesehatan wal afiat, diangkat segala penyakit sidin, dan mudah-mudahan Allah mudahkan perjalanan sidin di dalam melakukan ibadah umrah. Dosa-dosanya diampuni Allah Subhanahu wa taala yang telah lalu, dan akan dikurniai pahala sebanyak orang-orang yang melaksanakan sembahyang di belakangnya dengan berlipat-lipat ganda, dan pada hari kiamat Allah akan mengurniainya kepadanya keamanan daripada peristiwa besar pada hari kiamat. Dan Allah Subhanahu wa taala akan memerintahkan kepada malaikat Jibril, Mikail dan seluruh malaikat untuk memohonkan keampunan untuknya sampai hari kiamat. Nah, ini nang keuntungannya orang yang berangkat ke sana nih. Tapi pang duit betuyuk duit pian nang dikeluarkan. Masya Allah 3.000 jadi. Masya Allah. Inggih. Ujian Nabi bersabda, tidak ada di muka bumi, di permukaan bumi ini suatu daerah pada sebuah negeri yang mana Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan sebuah amal kebajikan sampai 100.000 kali, kecuali di kota Mekah. 100.000 rakaat sama 100.000 rakaat. Allah, kota kelahiran Rasulullah, kota yang paling mulia. Barang siapa yang mengerjakan sembahyang di situ, yaitu di Mekah, 1 kali sembahyang niscaya akan dilipat gandakan menjadi 100.000 kali sembahyang. Barang siapa yang berpuasa di kota Makkah atau di tanah haram, 1 hari Allah akan menuliskan untuknya puasa 100.000 kali. Allahu Akbar. 100.000 kali. Barang siapa ujian Nabi yang bersedekah 1 dirham, kurang lebih 3.000 rupiah Pak Jeleh, 3,5-an kalau ini. Kurang lebih 1 dirham, niscaya Allah menulisnya menjadi 100.000 dirham pahalanya, berlipat-lipat ganda. Di mana ini adanya? Di tanah suci Makkah, di tanah haram, di kota kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menghatamkan Al-Quran di tanah suci Makkah, 1 kali khatam niscaya Allah akan menulis untuknya 100.000 kali khatam Al-Quran. Siapa yang bertasbih kepada Allah di situ 1 kali menyebut subhanallah, niscaya Allah akan menuliskan untuknya 100.000 kali bertasbih di tempat lain. Di sana sekali orang bertasbih subhanallah, kita di sini 100.000 kali hanya menyamai orang di sana. Allahu Akbar. Mudahan kita bertahan panjang umur, sehat wal afiat. Mudah-mudahan Allah mudahkan langkah kita untuk melaksanakan ibadah haji maupun ibadah umrah. Amin ya rabbal alamin. 1 hari nih Nabi bagana di tanah suci Makkah, tanah yang dikaruniai keamanan oleh Allah, akan lebih dapat engkau harapkan dan lebih utama dibanding berpuasa setahunan beserta ibadah malamnya di negeri-negeri yang lain. 1 hari kita began di sana, sehari kita began di Makkah nih, itu lebih diharapkan ujian Nabi dan lebih utama, lebih afdal dibanding berpuasa setahunan beserta ibadah malamnya sembahyang sunat di negeri-negeri yang lain. Allahu Akbar.
amunnya sayang pian duit kada tatulak jamin ha. Mun melihat duit betuyuk tuhuk mengumpulakan ujar nafsu nang jahat. Sayangnya duit dibuang-buang tulak. Cakah dibelanjakan berjalanan ujar nafsu kita nih. Tapi panggilan iman apabila lagi tampuluh hidup rezeki kelebihan ada ayo tulak ujar iman kita nih. Nya bakakarasan pian nang nafsu nang kada baik lawan nafsu nang baik nih. Nafsul mutmainnah lawan nafsu nang jahat. Nafsul amarah nih banget betatarikan lawan kita nih. Nang mana manang bilanya nafsul mutmainnah manang iya nang tulak tuh. Kemudian Nabi SAW beliau bersabda, ujar Nabi, barang siapa yang tawaf di sekitar Baitullah 7 kali nih pada hari nang panas kada betutup kepala kada bepayung, dan setiap kali tawaf ia ihtilam dengan Hajar Aswad. Nah, bismillahi Allahu Akbar, bismillahi Allahu Akbar, bila sampai berpintangan dengan Hajar Aswad. Nah sidin, apalagi nang kau mengucup pian, apalagi nang kau mengucup tuh luar biasa lagi, itu betul surga. Bila mengucup Hajar Aswad dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Tapi nang hendak bakajak-kajal deh awak halus Arab gena-gena ayo na kaitu na mana nih. Dan setiap kali tawaf ia istilam dengan Hajar Aswad karena memuliakan Hajar Aswad, dan ia melakukan tanpa menyakiti seseorang jua pun. Di dalam tawaf tersebut ia sedikit berbicara kecuali dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk setiap kali yang kakinya yang diangkatnya akan dicatat untuknya 70.000 kebaikan, dan akan dihapus 70.000 kesalahan, dan akan diberikan kepadanya 70.000 derajat. Dan keutamaan orang yang berhaji dengan berjalan kaki atas orang yang berhaji dengan berkendaraan seperti keutamaan bulan purnama terhadap seluruh bintang-bintang. Tapi mun ditambah ini kata kau berjalan paksa pesawat. Ini nang di jalan itu orang di sana kayak Datu Nabi Adam alaihissalam 1000 kali berhaji mulai India beliau berjalan kaki ke kota Makkah. Kan Nabi Adam alaihissalam diandak Allah di Hindi dipisah dengan Siti Hawa, beliau 1000 kali berhaji sidin berjalan kaki mulai India berjalan kaki. Masya Allah datu kita Nabi Adam alaihissalam. Kemudian Nabi SAW beliau bersabda, la yadkhulu ahadun al-ka'bata illa birahmatillahi ta'ala wa la yakhruju minha illa bimaghfiratillahi ta'ala. Ujar Nabi, tidak ada yang dapat masuk ke dalam Ka'bah kecuali melalui rahmatnya Allah Ta'ala. Tidak ada yang bisa masuk ke dalam Ka'bah atau Baitullah kecuali melalui rahmatnya Allah. Wala yakhruju minha illa bimaghfiratillahi ta'ala, dan tidak ada yang keluar daripada Baitullah kecuali dengan memperoleh keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inya orang pilihan jopang nang tulak kesana nih pian. Manang kita nang kada kawat tulak nih pang kaya pak rancaki ya ke masjid. Hari Jumat jangan kada tulak karena itu berhajinya orang nang kada mampu. Sembahyang dengan berjamaah itu diganjar dengan ibadah haji. Jangan sedih, kita jangan duka cita nang kita kada kawat tulak nih, ada haji gantiannya. Nya kada sabarataan pang dipanggil Allah kasana banyak kayak orang kada tulak tapi dapat pahala haji dan umrah. Jangan khawatir, jangan duka cita bagi kita nang belum kawa berangkat.
ada haja gantiannya, memenuhi undangan saudara kita nang berhajat lawan kita ditulis pahala haji. Kemudian apalagi mengabulkan hajat orang nang berhajat lawan kita ditulis pahala haji. Hadir ke majelis ilmu niat semata-mata karena Allah ditulis pahala ibadah haji. Ada haja gantiannya buai. Jangan marista kita mah aja. Ini hidup di rumah halus, mana mirisan, mana kada tepi panduitan. Untungnya orang sebelah aja mana sugih, rumah gena, tulak haji pulang. Sabar buat kita ni Allah nang menantuakan kita, sabar kita. Bilanya kita sabar sambil berdoa berikhtiar, mudah-mudahan kena ada rezeki nang kada sangka-sangka nang kaguguran andero. Ada tahu lagi. Meninggal laki jangan sedih pian, siapa tahu Allah memberi yang terbaik. Bayan nang datang laki nang dudi berdatang bus batu bara adalah pian langsung tolak haji tolak umrah. Waqti sallallahu alaihi wasallam nazaru ilal ka'bati ibadatun. Ujian Nabi memandang kepada Ka'bah atau Baitullah adalah ibadah. Wa man nazara ilal baiti imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar wa khusira yaumal qiyamati minal aminin. Barang siapa ya Nabi ya Rasulullah nih yang memandang ke arah Ka'bah, mengarahkan pandangannya nih ke Baitullah atas dasar iman dan mengharap pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, niscaya diampuni dosa-dosanya yang terdahulu dan yang akan datang, serta pada hari kiamat akan dihimpun ke dalam golongan orang-orang yang aman. Di golongan para nabi-nabi, para rasul-rasul. Baca doa, apa baca doanya? Nah, sambil memandang kepada Baitullah, Allahumma zid hadal baita tasrifan wa takriman wa zid man syarrafahu wa azamahu mimman hajjahu awim tamara tasrifan wa takriman wa ta'ziman wa birran Allahumma antas salam wa minkas salam fahina rabbana bisalam. Kada hafal ngintu gembira berang hati. Apa panjangan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ada juga pian bahari orang tolak haji ke Makkah nang dibaca sidin apa? Nang dibaca sidin ni salawat haja pian. Ada orang kan bila sini ada bacanya ini, ada bacaan ada ngini. Salawat haja nang dibaca sapanjangan salawat haja. Ada seorang laki-laki yang mengerjakan ibadah haji, inya itu banyak bersalawat kepada Nabi. Di mana tempat sidin hanya bersalawat kepada Nabi. Dimanapun sidin berada, hanya salawat nang dibaca sidin. Lalu ditakunakan lawan sidin, kenapa ujian nang bertakun nih, pian nih kada menyebutkan diri dengan berdoa seperti yang diajarkan oleh orang-orang yang misalnya di tempat ini dibaca, tempat ini pian ini kenapa salawat aja dibaca. Lalu orang nang bahaji nang membaca salawat tadi, sidin tadi berkisah bahwasanya ujar sidin ini berangkat ibadah haji lawan kuitan sidin, lawan abah sidin. Akan tetapi Abah Sidin di kota Basrah, di perjalanan nih hendak berangkat, di perjalanan nang Abah meninggal, rupanya anak membawa kuitan. Lalu nang si laki-laki tadi membuka penutup wajah Abah Sidin nang sudah meninggal tadi, tiba-tiba wajah abahnya berubah nang kaya wajah keledai. Muhanya berubah, nang tadinya manusia bungas berubah menjadi rupa keledai. Maka
si laki-laki tadi merasa kesedihan yang luar biasa dan bersangatan sedih. Kemudian si laki-laki tadi mengantuk yang luar biasa, lalu si laki-laki itu taguring. Di dalam tidurnya si laki-laki itu bermimpi melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untungnya si dinta mimpi Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendekap beliau, memeluk nang Abah Sidin nang berubah wajahnya jadi keledai tadi. Rasulullah mendekap memeluk dan Rasulullah memohonkan keampunan. Kiranya Rasulullah memohonkan keampunan bagi si laki-laki nang berubah menjadi keledai tadi rupanya. Lalu si laki-laki tadi menjelaskan, ujar Sidin, ujar Rasulullah nih, mengisahkan keadaan Abah Sidin. Lalu Rasul bersabda bahwasanya ujar Nabi nih, Abah Hikam ini dahulu ada seorang pemakan harta riba. Abah Hikam ini gawian mau tangakan duit tapi baanak, mau tangakan 1 juta berlebih 100.000 misalnya nih, pokoknya duitnya baanak. Abah Hikam ini termasuk pemakan riba, dan setiap pemakan riba akan menderita seperti itu. Nabi, wajahnya akan dirubah menjadi keledai kalau ia tidak bertaubat, baik di dunia ujar Nabi, lebih-lebih karena di akhirat kenapa jangan dirubah. Akan tetapi ujar Rasulullah, Abah Hikam ni jisidin katuju bersalawat lawan aku setiap malam menjelang hendak guring sebanyak 1000 kali. Abah Hikam ni bila hendak guring je Nabi 1000 kali bersalawat lawan aku bila hendak guring. Ketika ia menjadi seperti itu je Nabi, lalu ada seorang malaikat yang bertugas memberitahukan amal untukku, memberitahukan amalan untukku, memberitahukan kepada aku je Nabi. Lalu ujar Rasulullah, aku memohonkan kepada Allah dan Allah berkenan mengidinakan aku memberikan syafaat untuk Abah Hikam. Doaku dikabulkan Allah je Nabi. Seketika itu juga aku terbangun. Ujar si laki-laki ketika mendengar kisah Nabi, terbangun aku jisidin. Lalu ujar si laki-laki, aku melihat wajah abahku sudah berubah nang kaya asal, bercahaya wajah abahku jisidin. Kemudian ketika ia menguburkan abahnya, ia mendengar suara yang menjelaskan kepadanya sebab datangnya pertolongannya kepada abah engkau adalah karena bersalawat serta mengucapkan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu jasidin, aku berjanji mulai saat itu aku selalu membaca salawat kepada Rasulullah. Jadi salawat nih pian sabab Abah Sidin tadi diampuni Allah Ta'ala nang tadinya pacangan masuk neraka dengan sebab salawat kepada Nabi, lalu dapat syafaat Rasulullah. Nang tadinya rupa Abah Sidin tadi kayak keledai, akhirnya dengan syafaat Nabi dirubah menjadi wajah manusia sedia kala. Lalu si laki-laki tadi di mana bersai membaca salawat. Cuman nang kaliya orang nang umrah nih meluntar kadeda, wukuf di padang Arafah kadeda. Cuman nang ada sa'i, nah meluntar kadeda di umrah nih kadeda meluntar, lawan wukuf di padang Arafah kadeda juga. Tapi Nabi bersabda, barang siapa aja Nabi umrah di bulan Ramadan itu sama pahalanya bahaji lawan aku aja Nabi. Barang siapa yang umrah ujar Nabi di bulan Ramadan
itu sama bahaji lawan aku, ujar Rasulullah. Sama bahaji lawan junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi bersabda, ujar Nabi, barang siapa yang berhaji dan berkunjung ke kuburku atau bailang ke kuburku sesudah aku wafat, maka sama halnya seperti bailang lawan aku ketika aku masih hidup. Masya Allah, sama bailang lawan Nabi ketika Nabi masih hidup. Ujan Nabi, manzara qabri wajabat lahu syafaati, barang siapa yang ziarah atau bailang ka kuburku maka ia berhak, ujan Nabi, atau wajib mendapatkan syafaatku atau pertolonganku. Nah, ini nang keuntungannya orang berangkat ke sana nih, asal nang dibawa tulak itu duitnya hasil usaha yang halal, hasil bahuma, hasil berdagang, itu kan halal, lain hasil korupsi nang bubuhan koruptor dah, nang miliarannya koruptor, bawa tulak haji, bawa tulak umrah, ditolak hajinya, ditolak umrahnya karena hartanya tidak halal. Lain halnya orang berdagang, dagangannya halal, kemudian bahuma tadi bajakat sidin, bawa tulak haji, bawa tulak umrah, nah itu insya Allah diterima Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian Nabi bersabda, ujan Nabi, man hajja ila Makkah summa qasadani fi masjidi kutibat lahu hajjatani mabruratani, barang siapa yang berhaji ke Makkah kemudian menuju kepadaku, itu bailang ke masjidku nya Nabi, niscaya ditulis untuknya 2 kali bahaji yang diterima kepadanya. Man hajja walam yazur walam yarzuni faqad jafai, siapa yang berhaji tapi kada berziarah ka kuburku jan Nabi, samalah hanya ia bersikap kasar lawan aku. Tulak umrah tapi kada diziarah kalau Rasulullah, sama kasar lawan aku jan Nabi. Siapa nang ziarah, nang berumrah atau berhaji tapi kada ziarah di makam Nabi, sama ujar Rasulullah, orang itu berbuat kasar lawan aku. Nah, jadi kita muntulak kasana tuh rugi benar mun kada ziarah ke makam Rasulullah, karugian benar, karena ujar Nabi bila ziarah tulak bahaji atau berumrah tapi kada ziarah lawan aku ujar Nabi, itu orang nang sama berbuat kasar lawan aku. Ibarat anak tuh sama modelnya menyariki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau sama kada beadab lawan Nabi. Manzarani bil madinati muhtasiban kuntu lahu syahidan wa syafi'an yaumal qiyamati, barang siapa yang berziarah lawan aku di Madinah atas dasar mengharap pahala, maka aku akan menjadikan saksi dan memberikan syafaat baginya pada hari kiamat. Ujar Nabi, aku nang kaina bersaksi, kayak kita nikah tuh saksi mahdepi, untung benar nih Nabi kena nambah saksi, memberikan kita kekuatan, memberikan kita hujah kepada Allah subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat. Sama pian orang sana tuh disampai ke sana gering di kota Makkah tuh pian gering sehari aja luar biasa pahalanya. Luar biasa. Mudahan kita berdataan Allah subhanahu wa ta'ala panjangkan umur, sehat walafiat, dan Allah subhanahu wa ta'ala luaskan rezeki kita yang banyak dan penuh berkah, dan tidak dimatikannya kita kecuali dapat melangkahkan kaki kita melaksanakan ibadah haji dan melaksanakan ibadah umrah. Amin amin ya rabbal alamin. Lebih kurangnya ulun al-fakir memohon ampun dan maaf, minta halal, minta ridho dunia dan akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.